wã sʋke. Dẽnde sokr ning sẽn be be masã, yõ soab yeelame tɩ yaa lislaamã n be lislaoongã pʋga, la yẽ rogdbã b keta wala dĩin zẽnga b nan pa tuub n kẽ lislaoongã pʋgẽ ye. La masã b mim t'a bãag sã n mi n paam b wakat ninga, b ratame tɩ wa rɩk-ba n kẽng zĩig ninga tɩ pʋg sẽn ka sakdã, wala bõmb b dĩin wã tɩ b pʋʋsba maa tɩ b kẽng zĩig ninga n yaa wala pʋlem zĩiga n na yɩl n tɩ b tɩpe bõ. La yẽ me pa rat n sake bõ, tɩ yẽ me yaoog n yaa biig n wʋm rogdb hakɛ ne biig sẽn yaa ning ninga wã, tɩ yẽ rat n sok n ges sã n wa lebg woto buudã. Yẽ tõe n tɩ rɩk b lame n tɩ sik la a looge tɩ b sã n pʋʋs bũnsa b be b tɩp n saame bɩ lebg n wa rɩk b bɩ yɔlsg zĩ-kãng yaa woto tɩ mi n tɩ rogd me hakɛ yaa bedra biig zugu. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yaa d ma biig la sẽn sokdã, a tara rogdba wa ba maama tɩ b pa lislaam bɩ, la biigã meng yaa lislaam. Yẽ sokda zĩiga wa rogdã mosã ba wa maama wã, b sã n wa pa tar laafɩ, bãmba sẽn yaa dĩin zẽngã rẽmba b min datame tɩ biigã sẽn yaa lislaamã, b wa rɩk bãmba n tog n kẽng tɩpg zĩigẽ. Tɩpgã zĩiga maa tɩ yaa wala bãmba dĩinã pʋʋsgɔ tɩ b dat n tog n pʋʋsba wala bãagã yĩnga, maa tɩ yaa wala tɩpga taaba sẽn yaa wala zɩɩlem tɩpgɔ wal fãa sẽn mi tɩp namba alhaal sẽn yaa to-to zamaanã pʋgẽ wã. La wala woto yẽ sẽn yaa lislaamã, lislaam me saglame tɩ biig fãa tõka rogem la a manega rogdba. La woto wã yaa bũmb sẽn pa segd la bad dĩn zẽngã tʋʋma la sẽn pa segda. La tɩpg ning me sẽn yaa zɩɩlem tɩpga yaa lislaamã pʋgã a gɩdgame wa yalla wa rogmã yĩnga yẽ tõeme n dɩk b n kẽng bɩ bee yetame tɩ lislaamda sẽn pa saka yĩnga yẽ pa na n dɩk b n kẽngẽ. Yẽ sʋkra yaa woto. Bõ, lekr sẽn be ka yaa welgr n be be. Sã n mikame tɩ bãagã yẽ sẽn be dĩin ning pʋgẽ wã, sã n mikame tɩ b tara pʋʋsgɔ n pʋʋsdẽ tɩ bãmb me tẽeda tɩ b tõe n paama yolsgo ne sabab kãngã, yel ka be tɩ fo rɩka n kẽnge tɩ sã wa tʋg n mikame tɩ yaa tɩpg yelle wa sã yaa pʋʋsgã yã pa ne mosã bɩ tɩpg ninga sẽn yaa wa bãmb me pʋʋsdame n tɩp tɩ b meng ne pʋʋs-kãnga. Yẽ fo rɩka n kẽng la fo loogã pa fo tʋg naagã n pʋʋse la ãmba fo tõeme n dɩka n kẽngẽ tɩpgã yĩnga. La ãmba see tɩpga to sẽn pa yẽ mengã dĩine, pa yẽ dĩinã tɩpgɔ, pa leb yaa lislaangã me tɩpgɔ. Wakat kãngã fo pa kẽngd zĩ-kãngã ye, wakat kãngã fo pa kẽngd zĩ-kãngã ye. Leb n yaa woto me yaa ratame n wilgi lislaamã fo sã n tara wa rogdba tɩ b pa lislaamba yell wo yelle Wẽnnaam dĩinã sẽn pa kõ sore, fo pa sõm n dɩk b n kẽng zĩ-kãngã ye. Bõe yĩnga bad Wẽnnaam sagla tõnd alqur'ãnã pʋgẽ tɩ d la sõng taaba ne yɛl sẽn yaa wẽn-kɩɩsgɔ maa wẽgd yɛl ye. Kɩtame tɩ zem tɩ yaa lislaam wo, yaa ned sẽn pa lislaam wo, fãa zema taaba. Pa segd ne lislaamã t'a na n tog n sõng ned a to, yaa lislaam la fo n sõngda wo, yaa sẽn pa lislaam wo, t'a tʋm wẽn-kɩɩsg tʋʋma, a tʋm yɛl Wẽnnaam sẽn gɩdgɛ la a pa segde. Dɩ kɩtame mosã tɩ wa tɩpgã zĩigẽ fo rogdbã sã n pa lislaamba, b sã n data tɩpg sẽn yaa sõma yaa tɩ la tɩ fo sõng b wa log tol yiri, fo sõm n sõnga bãmb tɩ b kẽng log tol yiri, wala tɩp tɩɩm n kõba tɩ b tɩp b mense zem tɩ lansaara tɩpgɔ yaa wala tõnd me nin-sablsã tɩpgɔ, tɩ yell sã n pa naagã pʋgẽ, tɩ wẽng sã n pa naagã pʋgẽ, fo sõng fo rogda t'a tɩpa meng yaa tɩlɛ baa t'a pa lislaamã, bad yẽ yaa sẽn na n bao laafɩ Wẽnnaam sak logr poore. D wilga mosã bãagã zĩigẽ mosã sã n mikame t'a tara bãaga tɩ yẽ me tar tẽebo tɩ b dĩinã tara pʋʋsgɔ, tɩ yẽ me tẽed t'a sã n pʋʋsdɩ a tõe n paama laafɩ. Fo rɩka t'a tog n pʋʋsa a pʋʋsgã n bao laafɩ wa pa gɩdge. D fasem yɛla sõma. Fo rɩka t'a tog n pʋʋsa a pʋʋsgã n bao laafɩ wa yẽ pa gɩdge, bad yẽ soaba mosã yaa yẽ me loɛɛg la rɩ, yaa yẽ me tẽeb la rɩlla. Bad yãmb mim tɩ bãasã tɩpga yaa a tara bõe bãasã tɩpgɔ tɩp tɩɩm be sẽn tɩpd bãaga, la y bãngme tɩ tẽeb me tõe n tɩpa bãaga, tẽebɔ tõe n tɩpa bãaga. Ya wala fo na yaa lislaam wa, fo sã yaa lislaam n tar bãag yaa fo mengã sẽn na n kot Wẽnde n boond f meng ne Wẽnda, a tõe n tɩpa fo bãaga baa tɩ pa tɩɩm la fo rɩk yã. Wẽnnaam me ninga ãdem-biiga yel-kãngã buudu tɩ wakat ninga tẽeb ning sẽn be ne wã ba t'a tẽebã pa manegɛ, la tõe me yɩ sabab n tɩpa wa, tõe me yɩ sababo n tɩpa goamã zĩ yaare. Rɩkɩtame tɩ sã yaa bãaga. Tɩ fo sẽn na n dɩka n kẽng tɩ b tʋg n pʋʋsa wã, yẽ me dĩin la rɩ, yẽ me tẽeb la rɩla t'a sẽn debdame yaa pʋgẽ pʋʋsa t'a paam laafɩ, tɩ yẽ me tẽed rɩlla. Wakat kãngã fo rɩka n kẽngã pa gɩdg zĩ-kãngã ye. Yẽ ne wala y mengã sẽn wat n yãka yam n dat n kẽngã pʋʋsg pa yembre, n pa mi nebã sã n fasmame wala yella yaa woto. La ãmma see tɩp namba taaba sẽn tʋg n gẽdg ne wala lagm n taar yɛla, sẽn tʋg n gẽdg ne wala wẽn-kɩɩsg yɛla. La lislaam pa rɩkd ned n kẽng beene zem tɩ yaa bõe, zem tɩ yaa ned sẽn yaa lislaam wo, yaa ned sẽn pa lislaam wo, pa segd tɩ fo rɩk ned n sõnga soaba t'a kẽng wẽn-kɩɩsg zĩigẽ ye. Yella yaa woto. Wẽnna fagemdo, Wẽnna kõt fo a gilla vẽenem a dĩinã pʋgẽ. Naam. Dẽnde sokr sẽn paasde, yõ soab me yeelame tɩ bãmb wa mikame tɩ bãmb zamaana, bãmb me tẽngã kũ-miidã yaa wʋsg bãmb tẽngã, tɩ bãmb me wa na taab n na n sok b nin-kẽemsã n gese yaa wãn tɩ kũ-miidã waoog tõnd tẽngã woto, tɩ nin-kẽemsã me yeelba tɩ bãmb basa b yaab rãmbã sẽn da tʋmde n ya wa b rog n mik yɛla, tɩ b yaab rãmbã yʋʋm fãbra tara b manesem n maane n kʋʋd n kõt wala bõmb me tãn-kuga, la kambã sẽn yik n yet tɩ b yaa bõnd n bas yel-kãngã yaa rẽ n kɩt tɩ kũ-miidã waoogẽ wã. La kambã n yeelame tɩ bãmb sɩd naaga taaba n sɩd tʋm b yaab rãmbã sẽn yet tɩ bãmb tʋm bũmb ninga wã. La biiga ye n zĩnd b pʋgẽ tɩ rabeemã yõk yẽnda tɩ yẽ wa n dat n bao vẽenem n gese bõmb sẽn na n taab n tʋm tʋʋmdã woto wã, a yɩta sabab n sãam bõmb nislaoongã bɩ bãmb sẽn tʋm tɩ yaa b yaab rãmbã n sagl bõmbã, bõmb nislaoongã keta a zĩigẽ, la yaa b yaab rãmbã la yella. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Y wʋma sokrã, tõnd fagemdã mosã yaa wa tʋmda tʋm n sayame wɛ. Tʋmda tʋm n saam. Wala yẽ sẽn wa n sokdẽ wã kɔa. Naam. Bõ sokrã meng yaa yel-solemd wɛ, bad yẽ sokdame n gese bãmba sẽn tʋm tʋʋmda woto wã, yẽ lislaamda ketame bɩ pa kete. Sokdã meng yaa yel-solemd wɛ. Lislaamda sẽn pĩnd n loog daar zãra, a sẽn pĩnd n loog daar zãra pa mi a sẽn taam mosã kae yaa babsa dɛ t'a paam n zãag zĩiga. Bad fo menga la sẽn mi hakɩɩka tɩ yaab nambã pa yɩ lislaamba wɛ, bʋ pa yɩ lislaamba, bʋ sẽn tʋma me pa lislaamd tʋʋma. Yãmb soa tʋg n yeel yãmba tɩ y basa yaab namb sore la kũ-miidã lebg wʋsgo, bõ tɩ yãmb yik n tʋg n tʋm yaab nambã sẽn data mosã, rɩd na n kɩ tɩ kũ-miidã woobi yãmb pa ne mosã bɩ wãnda fãa yaa sẽn pa min wẽndã wãn yã wã fãa, yaa pa mi wẽndã n wa ne wãnda fãa gilli, pa ne mosã bɩ. Bad yaab nambã sẽn da tõe n bɩ pa loogdẽ wɛ, yãmb pa get mosã bɩ. Bad bãmb me sẽn looga yaa ad pa b yam la b looye, pa b yam dɛ, b rẽnda tõe n fãa bãmb me ra paad n nam, la yaa b sẽn pa tõe yĩnga la b sẽn looga, pa ne mosã bɩ. Rɩkɩta mosã yãmb sã n tʋg n yagla y meng ne yaab namba, y yagla y mense zĩig sẽn pa yaglg zĩiga. Bad Wẽnnaam n so bũn-naansã, Wẽnd me maanda sẽn date kũ-miidã. Yãmb sẽn gom tɩ kũ-miidã yaa Wẽnnaam yaa n gom koldgã yella wɛ, yaa Wẽnnaam koldg wɛ, pa ne mosã bɩ. Wa bilgr yaa mi tɩ wala mak rẽmba, mak rẽmb tall la rog mik wɛ, b pa tall rog mik sɩda hal nabiyaamã sẽn wa n pa wa yaa mak rẽmb tall la rog mik wɛ, pa ne mosã bɩ. Mak me sẽn na n pak daare, Wẽnd nabiyaam sa sallam a maana wãna, a wãa rʋbsã fãa, a wãa rʋbsã fãa gilli n piis maka n yãk tẽn-kugã fãa maka la bõn yɩ maka yãmb sẽn bas b rog mika yaa kũ-miid n lebg wʋsg bɩ, yãmb pa ne mosã bɩ. Dat n wilgame bala ad yaa seitan n dat n menems yãmba, yaa seitan n dat n menems yãmba n dat n sãam y dĩinã, pa ne mosã bɩ. Baa tɩ kũ-miidã sã n wa yaa wʋsg me ba wa yaa sababa to pa yaab nam yell n be beene, pa baa fa yell n be be, ya yãmb bala n dat t'a seitan menems yã tɩ tʋg n kẽes y menga lagm n taar pʋgẽ. La ka sabab ning tõe n wa wɛ wa bilg wala rũndã zamaana yaa Burkina Faso gãe laafɩ bɩ Burkina wẽ pa yãgsd sɩda bd la nem tɩ yaa yaab nam la d bas ye wɛ wa Burkina yẽ sẽn yãgsd rũndã wa yaa tɩ b lagm n kʋʋd nebã yaa tɩ nebã zot n basd b zagsã mosã yaa y la basa yaab namba wɛ la sẽn lebg woto wɛ. Yãmb pa get mosã bɩ. Tõnd sã pa bãng yɛla ne sore a seitan na n menemsa tõndo yɩla zĩ-kãngã bale a ne wã pa yaab nam yelle. Kũ-miidã sã n wa yaa wʋsgɔ ba wa yaa võore, ba wa y kũ-miidã võor yaa Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, bad Wẽnnaam dĩinã pa bas yell baa yen tãa pa vẽneg tõnde wãnkat kãngã sabab ning tõeme n be be n wa ne yella woto, pa ne tɩ y sã n ba wa võore Wẽnnaam tõeme n sõng yã tɩ y paam yiib zĩiga. Y wa n pa bãnga võor me bɩ bãng tɩ sẽn yɩ fãa yaa Wẽnnaam n kolde tɩ y keng pãng bale n gad y dĩinã. La y yemb Wẽnnaam tɩ ãdem-bi yiib zĩig bal la ãmba fo sã n tog yaglem tɩ yaab namb n yɩ woto, d basa yaab namb sore, yẽ fãa yaa Setaana n dat n lebs yãmb n wa ne lagm n taarã pʋgẽ. Ãdem-biig me sã n paam n bas lagm n taare, a fo paam tɩlgr hakɩɩka, fo ba som n leb n tagsd n dat n lebg n wa zĩ-kãngã yaa ad la yaa tuubg n be zĩ-kãngã sẽn tʋm b tʋʋm kãngã wã, yaa b tuub tʋʋb yɩlenga n lebs b meng n wa dĩinã pʋgẽ. Sã n pa dĩinã yidgame, bad lislaam sã n tog n kʋ noosɛ, n tog n kʋ tẽng kuga, a lislaam da yidgame, a lislaam da yidgame, a lislaam da pidg n basa lame. Yɩla lebg n wa lislaamdẽ wã n wa tuub tʋʋb yɩlenga n kos Wẽnnaam yaafa ne yẽ sẽn tʋm tɩ looga tɩ Wẽnnaam me reegda tuubgu, tɩ ãdem-biig sã n lebg n wa Wẽnnaam nengẽ n kos Wẽnnaam yaafa, Wẽnnaam deegda a tuubgu. Yella Wẽnna reegd fãa gill tuubgu, la Wẽnna kãndgd fãa gilli, Wẽnna zãagd ne yel bãmba taaba, Wẽnna zãagd ne a taaba. Naam. Dẽnde sokr sẽn paasde, yõ soab me yeelame tɩ bõmb yaa, b yeelame tɩ bõmb yaa ra-kũure. Naam. La bõmb sã n yẽ bi-puglẽ tɩ malg fãa wat n sãamame, tɩ bõmb pa mi sãangã sẽn yit zĩig ninge la woto bala, b wa yeela bõmb tɩ yaa shayatin n be ne bõmba, la bõmb sẽn yẽ tɩ n malgd n tɩ sãamdẽ wã la sakda ne bõmb tɩ bõmb sɩd loe kãnga tɩ shayatin n be ne bõmb bɩ pa sakr tɩ bõmb lo yella woto. La sã n wa mikame tɩ sɩd yaa woto, yaa bʋlame tɩ bõmb tõe n maan n paam yiib zĩiga? Aywa, bismillah rahman rahim. Pipi yɛd kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna lomsd mabiiga yelle a yem tẽ yaa ra-kõore n dat pag n furi la yẽ sã n wa yẽ bi-puugl n pʋg fãa wat n pa maneg koa leela sẽn lebg woto mosã, yẽ me baooda wala yiib zĩiga. La neb sã n da n yeel yẽ tɩ yaa sã yaa tẽem n be ne yẽ la sẽn kɩtɛ tɩ wala yẽ baood pagba woto tɩ pa manegdẽ wã. Bon, zĩ-kãngã me rata vẽenem sõma, yaa d maan gũusg sõma. Seitan yẽ tɩ seitan be balame, a seitan be balame, a seitan yaa wẽnga la d gũusd mens bale la wa tõn kẽesd mensɛ zĩig ning sẽn paag hakɩɩk zĩig ye. Bad rũndã zamaana mosã nebã rɩka yɛla fãa n dogl seitan ba mosã. Ya fo raag n pa lokde, yaa seitaana; yaa ra-kõor n pa paamd paga, yaa seitaana; yaa pag n pa paamd sɩda, yaa seitaana. Pa ne mosã bɩ bad neb me n be be rũndã mosã n dɩk wã n maan b lagɔ. Pa ne mosã bɩ tɩ fo mengã wʋmda goam sãnda, neb sãnda sẽn gomde n wat ne gom bãmba koa n ning nebã zutẽ, bad bãmb yaa bõe tɩpdba tɩ b maanda rʋk ya b maanda bõe tɩ b ning nebã zug n bale. Fo raag soaba pa lokd n bala, yaa seitaana; pag n pa tar sɩda, yaa seitaana; rao n pa par paga, yaa seitaana; ba fo kẽname n lakɛ, yaa seitaana. Tɩ bãmb zĩig mosã n dat mosã tɩ yãmb watẽ, ya bãmb me lag wɛ, ya bãmb me tolb koa, yãmb pa ne mosã bɩ la al yet yaa seitaana. Yaa sɩda fo sã n yaa ra-kõod n baood paga, yaa f keng pãng bal koa, modg n bãng sababa la yik n dogla seitaan dɛ, modg n bãng sababa hakɩɩka. Pa ne mosã bɩ fo ba wa noora yiibu, baa tɩ yaa noora nu, baa tɩ yaa noor piiga, paa seitaan ye, sababa be balame. Wala wakat ninga pẽes fo mengẽ wã, pẽes fo mengẽ wã tɩ tõeme n be beene. Bade fo sã n belgme tɩ a seitaana, fo na kɩ ya kõtɔ, bad fo pa na n bãng sababa la. Fo sã n pa bãng sabab mosã yaa n tʋg n zĩig tɩ yaa seitaan, yaa wa tʋg n kẽ rʋk ya maaneg, yaa fo kõn kẽ moog n baasɛ, fo wat n yika gãeems mosã tɩ tɩ tog n sa gilli. Fo pa ne mosã bɩ bade a seitan sã n pa be ne fo, fo na n bao seitan mosã t'a wa. Fo sã yik n kẽng rʋk ya zĩigẽ yaa tɩ yaa tɩ pa rʋk ya meng sẽn maneg mosã, yaa fo pa tog n bao seitaana, a da pa baood fo zĩiga, fo n tog n baoa t'a yik mosã wa kẽ f mosã tɩ wa lebg yelle. Pa get mosã bɩ pagb me sãnda yaa woto, pag ninga tɩ pa paam sɩd nan la tɩ be tɩ yaa seitaana, tɩ yẽ meng yik mosã n tog n bao seitaana mosã. Yãmb pa ne mosã bɩ la bũmba fãa fo sã n maaga fo menga n ges sabab namba la fo me bao wa yam dẽmba n pẽnegba tɩ wãnkat ninga, inchallah, tɩ me wa bãng yella kõ Wẽnnaam sak logd poore. Ka fo sã n yetɩ yaa seitan mosã, fo na n tɩ kẽesa fo meng zĩig ninga sẽn pa kõom zĩiga. Pa gete tɩ wãnda fãa rata gũusgu Wẽnnaam sak logr poore. Ãdem-biig fãa gill bale a modg bale n paam vẽenem sõma a yɛla pʋgẽ, a baob la meng ne Wẽnnaam, a rɩk sabab nam sẽn yaa sabab sõmsɛ la ra tʋg n zaa meng ne yɛl sãnda n wa namsda menga, n wa tʋg n kẽesa menga yɛl nins sẽn pa maneg pʋgẽ kɔa. Yã wã fãa yaa bũmb ninga d sẽn kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngd vɩɩmã pʋgẽ, la Wẽnna zãagd ne tags wẽnse la loɛɛg sẽn pa manegɛ, Wẽnna zãagd ne yel bãmba fãa gilli, la Wẽnna lomsd yɛla n kõdo la d maanda d mabiiga daooga. Sẽn soka wa soaba, Wẽnna loms fura yell n kõ, Wẽnna kõ sẽn na n yɩ bark paga, Wẽnna loms n kõ n dar bɩ a paam yiib zĩiga tɩ Sɩtãana me lak wa. Wẽnnaam sak n loogr poore. Wẽnna sõngd fãa gilli, Wẽnna reega. Aywa, barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.